Kisa mi lé ? Kisa zot i lé ? Kisa nou lé ? I kri amoin Julio, é zordi mi koz pou tout mon bann kamarad. Pou in kou, i lès anou di nout santiman par rapor kisa nou lé vréman. Alor, nou va détak nout lang. Demoun i voi anou in sèrtin manièr, rapor la koulèr nout po, nout relizion, nout lang kozé, selon landroi ousa nou viv, dan lé o, dan lé ba. Souvan, nat foi, nou antann sèrtin koz dési nou. Sak foi nou rakont ousa nou sort, na touzour inn i trouv in afèr pou di. Amoin, par égzanp, mi viv Guillaume èk mon fami, bann Cuvelier. Nou la viv osi Saint-Paul, Bois-de-Nèfles. Partou ousa nou la pasé, demoun la okip anou. Ki se soi si la kaz, loto, lo manzé, nout linz, nout manièr kozé. Toultan néna in afèr pou di. In not égzanp, mon dalon Yab. I rakont amoin koman tout demoun i gaskonn ali. Akoz son shové lé droit, son po lé blan, konmsi sa i fé la koulèr son kèr. Yab Sousou, Pat Zone, Maoul, Zabitan, Pip Lé O. Zot i kaki néna lamour ladan, zot ? In not kamarad ankor, in zenn Maoré la viv an Frans, i vien ariv isi. Li di amoin konmsa, li trouv pa son plas dan nout klas. Ah, sé pou sa li préfèr rès dan son koin. Pars demoun i kri ali Komor. Konmsi Komorien té pa demoun. Néna in not dalon, par égzanp, li amenn dé relizion. Bin oui, li sava légliz katolik, épi li sava tanp malbar. Momon Yab, papa malbar. Li sé in ti malbar shové bouklé. É kan li di demoun li marsh dan fé, zot i di vré malbar na shové droit. Kan li sava la mès, zot i di konmsa son plas sé dan sérémoni. Bin, moin, mi domann amoin in zafèr la. Azot mèm Bondié, koué. Dopi lontan, mon bann kamarad épi moin osi, nou siport tout kalité kozman konmsa. Ah, noré tro pou rakonté. La Rényon, bout di kont, nat kou, mi trouv sé le paradi bann lokipèr d'ki. Astèr, ma di azot koman malgré sa, nou rolèv la tèt. Ékout, ékout, rouvèr gran zot zorèy épi zot kèr. Amoin, mi pans, linportan, sé d'afirm out lidantité. Ou pé èt kaf, yab, malbar, zarab, komorien, maoré, zorèy, shinoi, ou pé èt tout sak ou lé. Nou tout lé fé parèy, é sé le mèm san i koul dan nout vèn. Amoin, mon kèr lé ranpli léritaz mon papa Cuvelier la donn amoin. Mi èm manz èk la min, manzé fé d'boi, lodèr zépis krazé dan pilon, bingn la rivièr, dans èk marèn dan lanbians la fèt la kaz. Sann piknik dan lé ba, fé pèt séga dan sono bor la plaz. Nou koz tro for, nout mové manièr. Anfin, mi èm nout fason viv an yab. Ma di azot in afèr, demoun i moukat anou. Moin, moin lé pa lèk sa. Bat dedan, mon do lé larz. Mi fé le tour mon shapèl. Mi sava sérémoni. Konm in zoizo lib, mon mazinasion i vol, i désot ranpar. La touzour di anou, sé pa la koulèr la po i fé la koulèr lo kèr. Mi pans pou nou gingn fé rèspèk nout kiltir, i fo an promié nou rèspèk anou, ant nou. I fo nou aksèp le kaloubadia ke nou lé. Nou, kréol, sé konmsa mèm an partaz ke nou va trouv nout shemin. Pa la pèn nou la ont, nou tout ansanm i fé La Rényon. Alor, konm gramoun i di, é gramoun i koz pa dan vid. Nou tout néna in plas isi La Rényon, épi osi dan le monn. I fo zis ke nou aksèp ke nou lé diféran é ke létshi i pous pa dési pié lorgani. Alé, koman va, mi ? Pou dé troi mon boul mayi. Atansion, mi sa tir la mine dési mon pla, moin la poin kari. Mon madam la rodé dan fénoir, la pa trouvé mon ay dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir, sa té pou pléré.